talengutab raini. Ak kemwochi inendet kongoi amun kakoyumech. Ak kongoi kabisa amun kayumech kotaketinye nafas kewal. Kingen kabisa kele kinyo wakili koroni ak kolenchech okonon ng'echeret nebo senate. Kikiboiboi kabisa kelelen takokemieitu ak kitinye kandoindet en kurgat. Matinye kabisa chomiet wakili. Ituktechin batai. Matin ot kabisa iyachini kit nemie ne kokerin kolelen kotuktechin batai kole yan ye kakwo ng'echeret. Ongesarungei. Takomi boroindo kesarungei. Ak akwong'e ne karon ibirchini wakili olipan kebwane. Ot wakili mpaka mwisho, alen nguni makwane ak wakili kabisa. Ane kit nemie any ko kwamwa ale kurayat ko agenge nebo chito age tugul. Matinye si kele tinye taman. Amun kwamwa kabisa ale wakili ni kokiyochin sasa boisiet, kiatiem biikyok en kap wakili. Kotinye akot harambee nekobo lagokab sukul. Tam kiawe kabisa kap wakili, kiami madhabahu barak, abore kityo wakili na kazi. Akot lakini kobunchi kwong'et, kotinye akot harambee nekokonon akas kingo. Ak ale koburto ano wakili ni. Mangen ot makonon kongoi, makonon ot susu mamit nekitakoboisie. Akas kingo kabisa akityo ale, taun ano akase kandoiset any kerichi kotoreti biik. Nenda matoretech wakili. Biikyok kikakimwa kele cham chitab kokwet. Siketinye chomiet ko kokakibore kecham wakili, ko kobo kokwet. Mabatech kiy kabisa. Kokibore kecham ko wakili ni kele, ilen ketinye kandoindet ko korot ni. Mami boisiet nekokeyai reu nemi